Your name? My name is Ivan Kirifaya. How old are you? I am 3 years old. Where do you live? Live in Villasasa, Madela, Quirino. Ay, very good. Oh, anati usar tilapayag. Bakdingek. Ana usar ti mata. Batita. Ana usar ti agong. Apak-angot. Very good. Ana usar ti dila. Pakraman. Ay, very good. Ana usar ti ima. Ay, Paigin. naglaing. Ana usar iti saka. Ipat na. Ay, naglaing. Oh, nagbilang kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 15, 17. Naglangabugin na si naman na. Kan. Kulay nila. Kulay. Oh, may kan. Ah, anak kulay na, jay sapin mo. Red and black. Kita mga nalang, anak kulay na tasapin mo. Red. Anak kulay na, jay star. Tabadom, jay star. Lelo. Ay, very good. Anak kulay na, jay At tugaw. Aji tugaw. blue. Anak kulay na, Ajay. o ingkan ito do itikwa. Aji baso. Green. Ito. Ita. Dapat badan. Green. Red. Green. White. Anak kulay na jibado ni kuya. Man. O, kita man di Ano kulay tibado? kulay jibado ni kuya. Yellow. White. Black. Ay, very good. Anak kulay na jibuok na. Black and yellow. Anak kulay iso na. Anak kulay. Brown. Anak kulay na jay. Kita tanjingipin mo. Anak kulay na tangipin mo. Black and yellow. Magbabay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you. Sige, ganun.